Halo Pak Lukman. Assalamualaikum. Suka box saya nggak Pak Lukman? Pop saya itu selera saya ya begini. Bunyinya dulu baru gayanya. Itu guys. Jadi memaster pop saya itu bisa, tapi tidak mungkin bisa semua ditirukan. Tetap bawaannya. Iki ngene wong nganjuk Om Roni manuk-manuk tua tampil ki. Ya, sing nembak-nembak wae rasa sing biasa-biasa. Wes, saiki live pindah nggon ganti grup.